Фосы ӕмӕ зӕххы куыст кӕнын кӕнӕ мӕргътӕ дарын, хъӕууон хӕдзарады къабазы чи фӕллой кӕны, уыдонӕн паддзахадӕй сӕрмагонд ӕххуыс. Ныртӕккӕ йӕм Мӕздӕджы районы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц дыууын аст фермеры. Куыстуӕттӕй иу, Киевскӕйы хъӕуы мӕргъты фермӕ. Раздӕр уыд республикӕйы егъаудӕртӕй хӕдзар, егъаудӕр хӕдзарадтӕй иу, ныр ногӕй йӕ райрӕзтмӕ ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ кӕны. Бӕлвырддӕр ме мкусджытӕ радзурдзысты. Хъӕууон хӕдзарады къабазы Мӕздӕг кӕддӕриддӕр уыд раззагдӕрты хсӕн. Фосы ӕмӕ зӕххыкуыст кӕнынӕн районы ныр бирӕ гӕнӕнтӕ ис. Ам абон дӕр уарзынц фӕллой кӕнын ӕмӕ фидӕнмӕ ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ кӕнынц. Киевскӕйы хъӕуы цы мӕргъты фермӕ ис, уым алы бон дӕр райдайы холлаг дӕттынӕй. Ам ис ӕртӕсӕдӕ хъазы Линда, зӕгъгӕ, мыггагӕй. Кусӕг Вячеслав Ресой ӕппӕт куыстытыл дӕр иунӕгӕй ӕххӕссы. С 13 лет уже работаю на птицефабрике. Такая птица, что уход нужен, смотреть. Сложности никакой нет. Утром накормили, вечером накормили птицу, загнали, напаслись, все нормально. Со мной жена еще работает, помогает. Раздӕр-иу фермӕйы хъазты ӕмӕ бабызты нымӕц хӕццӕ кодта 10 000-мӕ. Ныр дӕр бынӕттон цӕрджытӕ архайынц куыст сног кӕныныл. Хӕдзарады инкубаторты абон ис 45 000 айчы. Бӕстон цӕстдард температурӕмӕ ӕппыныдзух 37 градусы ӕмӕ ӕстдӕсӕм хайы хъуамӕ уа. Ӕрмӕст уыцы домӕн ӕххӕстгӕнгӕйӕ рауадздзӕн инкубаторы хъазы цъиутӕ. Фермер фӕнд кӕны грант райсын ӕмӕ йӕ хӕдзарад фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. У нас стоят очереди, покупают люди. Здесь берут у нас молодняк птицы, потому что птица у нас очень крупная, чистопородная линда, и все заинтересованы взять такую птицу и вырастить у себя дома. Мӕздӕджы районы ныртӕккӕ фосы куыст парахат кӕны. Фермерты ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕдзарады райрӕзтӕн паддзахады ӕххуыс ахсджиаг у. Фӕлӕ грант райсыны фадат алкӕмӕн нӕй. Зӕгъӕм, домӕнтӕм гӕсгӕ фосы куыст чи кӕны, уымӕн хъуамӕ уа хуымгӕнды зӕхх. Уый фӕдыл сӕмбӕлынц зындзинӕдтимӕ. Ӕдӕппӕтӕй районы гранты ӕххуысмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц дыууын аст фермеры. Для того, чтобы все это было работало в Моздокском районе, надо людям дать землю. Землю, чтобы они могли кормить свой скот. Ныртӕккӕ Мӕздӕджы районмӕ ис ног фӕндаг. Йӕ фӕрцы фермертӕн бирӕ фенцондӕр ис сӕ продукци Дзӕуджыхъӕумӕ хӕццӕ кӕнын. 2019 азӕй федералон бюджетӕй район исы субсидитӕ хор ӕмӕ халсарты куыстӕн. Мы их регулярно получаем, естественно, пакет документов, который Москва определила. Мы предоставляем эти пакет документов и, в общем-то, очень приличные деньги получаем. Афтӕмӕй Мӕздӕджы районӕн ис бирӕ гӕнӕнтӕ хъӕууонхӕдзарадон куыст кӕнынӕн. Цӕрджытӕ та зӕрдӕ дарынц, сӕ район тагъд рӕстӕджы кӕддӕрау дӕнцӕгӕн хӕссинаг кӕй уыдзӕн, ууыл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бырнацты Давид, Бетиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.